Koyayım ama. Allah'tan yasakladı. Bakın başarılı. Kaç çabası verecek? 405 lira. İşiniz de kolay gelsin. Kolay gelsin. Bakalım ne? O da güzel bir şey yapmışlar. Beyaz. Sezon bitiyor mu yani? Hafta kalan sezonu bitiyor ya. Yanında kay devam ediyor. Eğer olmasa bilmiyorum abi. Tamam, kışın. Akşam ne var? Yine de bir Hafta sonu. şu anda 2 ay, 2,5 ay. Arkadaşlar değerli eşyalarım sahip çıkalım. Uçmasın, düşmesin. Baş tarafta da sırayla fotoğraf çekilebilir. Bak, bak gel. Tarafa gel. Şunlara bakalım nereye gidiyor. Bak bayım orada değil mi?
Yine bak burada balıklar varmış. Evet arkadaşlar, burada yaşayan balıklar kefaller, kilon balığı. Gün soğukluğu 10 derecede, nehrin uzunluğu 18 metredir. Derinlikler 10 metreden başlar, yer değişerek 50 santim kadar düşer. Suyumuz %20 sodalıdır, nehrin girişi kadın armağıdır. Kadın armağı'nın anlamı da eskiden kadınların nehirde toplulukla beraber çamaşır ve kirlenlikleri kurusun kadın armağığı için almıştır. Her türlü avcılık yasaktır, doğası kanunu koruma altındadır. Dünyada eller bulunan yerler. Genel yolun başka dayağı ve şu tarafıdır, ilk yerler. Ne zaman da elektrikler Evvel seneden başladı. 4-5 tane vardı. Geçen sene konuştu. akıllıca olsun. Hem sessiz hem de. Ne açıyor kanka? Sen de bekler. Sana giden oyuna bak. Nasıl bir giden oyuna bak? Şurada var, bir tane var. Hacım ablan nereye? Ablan nasıl yaşam ya? Sen de bak oraya. Sen de bak oraya. Çok güzel. Bunun tam mesaları var değil mi? Tam burada bu mağara var. Bak da burada nasıl şuradan da canlar sayalım. Tamam. Acaba alttan kaynıyor. Sağ suyu. Dağdan mı geliyor abi? Aşağı bak. Hakan bak bak. Bak bari baba. Harika. Bak bak. Allah'tan yasak var. Burası ne güzel.
Burada da var. Ula bakın. Anne ben bunu yiyeceğim. Zaten balonda anlamıyor. Ama ben yiyeceğim. Burada yemek yiyeceğimiz bir yer var abi. Balık mı yerler? Oradan. Alkol satmaya gidiyorlar ama böyle. Herkeste alkol var. Herkes dediğim burada alkol var değil mi? Orada bak şimdi şeyi de var. Burası da gözünü 60 lira yapıyor. Kaç tarlası vereceği 405 lira. 60 lira yapıyor. Gelen çıkmasına 25 lira daha iyi. Yani zaten hep kontrolü. Ama şey... Fazla. Kaç lira yaptınız bir sabahtan? Ama sabahtan başardık yani. Yemeğe gideceğiz, canınızı nasıl görüyorsunuz abi? Öyle olur mu? İşiniz de kolay değil. Kolay yok zaten. Makbuş kuruyoruz.
Çok da güzel bir şey yapmışlar. Beyaz da özel. Dondurma balı kaymak var ya. Evet evet doğru. Kendisi oynuyor herhalde. Baba baksana sıra ya. Sıra değil ya. Sıra herkes sırada. Kucağıma geldim. Abi şunlar. Değil mi?